mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni sono programu yathu ino ndipo monga mwa nthawi zonse muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, komanso timakhala ndi m'bale nzanga amene amatithandiziranso makamaka pamene timakhala tikusanthula kuona m'Baibulo pofuna kuthandizana kuyankhana mafunso ena amene ife ngati anthu timakhala nawo. Pa tsiku la lelonso ndimupemphe m'bale wanga kuti adzifotokoze kuti ndi ndani komanso kumene wachokera. Choyambirira tikulandireni m'bale. Zikomo kwambiri. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa msanduliza. M'bale amene Namanika Malunje takhala tukhala nthawi yayitali ndipo wakhala kutithandizira kwambiri kuchokera buku lopatulika, kutithandizira kutipatsa mayankho amafunso ambiri amene pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakhala nawo okudza Baibulo. Monga pamene mayamba programu ija munamva ndithu programu imene amatipatsira ndi a Lilongwe School Biblical Studies komanso mogwirizana ndi mipingo yonse ya Khristu. Titengerepo somwayi ufuna kudziwitsani sono inu amene mwina mafuna kukhala ndi chidwi chofuna kudzaphunzira ku sukulu imeneyi kwa zaka ziwiri. Tikumbukire kuti Lilongwe School Biblical Studies pano mwayi umene wayamba upereka kwa amene tingafuna kudzaphunzira ku sukulu imeneyi kwa zaka ziwiri kuyambira mu chaka cha 2025 mpaka chaka cha 2026. Mwina ndinu, mwina ndi mwana wanu, mwina ndi m'bale. Tikumbukire kuti sukulu imeneyi imafuna anthu amene ndi certificate ya form 4 komanso amene ali ampingo wa Khristu amuna. Titenge uthenga umenewu titofikitsira ena amene angathe kuti audziwe. Pamapeto timapereka nambala, tikuzogwiritsa ntchito nambala imeneyo imene mukuzofunsa zokudza program imeneyi komanso zokudza sukulu imeneyi. Pa tsiku la lero tofunanso tikambiraninso pa mutu wina. Chabwino. Pozindikira kuti tikukhala mu dziko limene pali zinthu zina zikamachitika mwina anthu timaganiza kuti izi zikuchitika popeza so m'Baibulo so paja khanga zinalembedwa. Nenji pake zikuchitika mwachoncho. Komanso pali zinthu zina zimene chifukwa chonena kuti mwina sitimvetsetsa kuti Baibulo ngakhale zinalembedwa koma zimafuna kutanthauza chani. Ifenso pano tikamaziva mwina timaziva so mwina mosiyana ndi mmene Baibulo imenera kutanthauzidwa moyenerera. Zoona. Pa tsiku la lero m'bale wathu Malunje tifuna tikhalepo ndi nthawi yophunzira kuchoka buku limeneli la Mateyu chapter chake cha 24. Chabwino. Chapter chimenechi chakhala chapter chimene sipamatenga nthawi yayitali kwambiri usanamve anthu musika pa nsewu kapena pa radio anthu akulalikira zokhudza chapter chimenechi. Koma mwina nkutheka nthawi zine kukhala anthu timachikambakamba koma mwina sitichikamba mmene cholinga chake chapter chimenechi kuti chimafuna kuti tidzichimva motani. Pali mafunso angapo amene anthu timakhala nawo okudza chapter chake chimenechi buku la Mateyu chapter 24. Chabwino. Tuzindikira kuti tikukhala mu dziko limene muli njala, nkhondo komanso muli mavuto osiyanasiyana. Ndipo tikaonanso buku la Mateyu chapter 24 zina zinso anazikambapo. Ndi mwina timati tikaona nkhondo, tikaona njala imene tumati paja chapter 24 analemba kuti izi zikukwaniritsidwa kuti zimene analemba buku la Mateyu chapter 24. Koma tifuna muyambe kutithandizira kunena kuti Mateyu chapter 24 ndi zomwe zikuchitika masiku ano zimagwirizana motani. Zikomo kwambiri. Ndi funso labwino monga mwanenadi kuti zina mwa zomwe zikuchitika masiku athu ano zimagwirizana podi ndi zimene zalembedwa m'buku la Mateyu chapter 24. Nthawi zina munthu tukumana ndi munthu amene afanana ndi wina wake. Ukakumana naye umamuchitira mwina poyambirira zonse zimene umamuchitira munthu uja amene umadziwana naye. Koma pambuyo pake podzambofunsana mafunso ndi zina ayi mafanana. Mafanana kwambiri. Koma kuti amuchitira kale zonse zimene zimene zalembedwa m'buku la Mateyu 24 ndi zimene zichitika masiku ano munthu akhozaona ngati kuti ndi zomwezi. Komabe tikaona buku la Mateyu chapter 24 zimene Yesu analankhula m'buku limeneli zinthu zoti zinachitika kale. Mpovuta kuti pakadali pano anthu angamvetse kuti zitachitika kale, koma pamene tufunsana ndi kulankhulana anthu amvetsa ndithu kuti ayi zangofanana ndithudi. Kuti timvetse bwino buku limeneli la Mateyu chapter 24, bukuli Yesu anali ndi ntchito yoyankha mafunso awiri
mafunso awiri amenewa adafunsa ndi ophunzira ake. Koma ophunzirawa kuti afunse mafunso awiri amenewa adatengera zimene Yesu analankhula. Choncho pofuna kuti buku limeneli la Mateyu chapter 24 limvetse bwino, poyamba tibwerere mbuyo pang'ono makamaka pa Mateyu chapter 23 tiyamba kuwerenga ku verse la 37 komanso 38. Pa buku limeneli pali mawu otere, Mateyu chapter 23 verse yake ya 37 ndi 38. Yesu ayamba ndi mawu akuti, ha Yerusalemu, Yerusalemu, amene umapha aneneri ndi kuwaponya miyala iwo otumidwa kwa iwe. Ine ndinafuna kangati kusonkhanitsa pamodzi ana ako, inde monga thanzi lisonkhanitsira anapi ake m'mapiko ake, koma inu simunafuna ayi. Onani nyumba yanu yasiyidwa kwa inu yabwinja. Yesu analilira ndi kudandaulira zimene unachita mzinda wa Yerusalemu, kapena kuti anthu okhala mu mzinda umenewu. Anthu a mu mzinda umenewu Mulungu adakhala aliwatumizira aneneri maka pofuna kuwatenga kuti akhale m'manja mwake mwini. Koma zimene anthu amene anachita mu Yerusalemu amatenga aneneri waja nkuwatani? Nkuwapha. Ndiye Yesu akunena kuti cholinga cha Mulungu pofuna kuwatumizira aneneri amafuna achite ngati mmene imachitira nkhuku yayikazi. Apa gwitsa ntchito mawu kuti thanzi ya nkhuku yayikazi imene ikaona adani amene amakondogwira ana ake ali kufika, ndiye kuti nkhuku iji imatenga ana aja nkuwayika m'mapiko mwake. Ndiye Mulungu wakhala alufuna kuchita zimenezo makamaka kwa anthu a mzinda uti umenewo pogwitsa ntchito aneneri yake. Koma tsopano sanachita aneneri anthu aja mu Yerusalemu adatenga aneneri aja nkumapha. Ndiye Yesu wanena kuti pachifukwa chakuti udakana cholinga changa, nyumba yako isanduka bwinja. Tikamati bwinja timatanthauza kuti padziko panali anthu, ndiye mwina padzachitika lowe kapena pachitika nkhondo ina ndi anthu athawa. Ndiye mbuyo mwake padzapezeka kuti manyumba aja atani agwa. Pamene paja ndamati pa bwinja. Ngone kuti pamakhala anthu sakukhalaponso, adachokapo adathawa. Ndiye Yesu akunena kuti mu Yerusalemu mudzasanduka bwinja pachifukwa chimene anthu a mzinda umene adatani adachita. Mawu amene wa Yesu atalankhula tikabwera tsopano pa verse 1, 2 ndi 3 Mateyu chapter 24. Pamene pa Mateyu chapter 24 1 mpaka na 3 akunena kuti, ndipo Yesu anatuluka ku kachisi, ndipo ophunzira ake anadza kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisiyo. Koma iye anayankha nati kwa iwo, simuona izi zonse kodi? Indetu ndinena kwa inu, sipadzakhala pano mwala umodzi pa unzake umene sudzagwetsedwa. Verse yachitatu. Ndipo pamene iye anali kukhala pansi pa phiri la Zitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zidzaoneka liti, ndipo chizindikiro chakufika kwanu nchiyani ndi chamathedwe a nthawi yapansi pano. Yesu alankhula mawu aja mu Yerusalemu kuwulonjeza kuti kapena kuwulosera kuti udzasanduka bwinja. Ndiye Yesu watuluka mu kachisi, ndiye tsopano ophunzira akumonetsa mmene kachisi adamangidwira. Anali kachisi omangidwa pamwamba kwambiri. Anzathuwa kachisi kamana manyumba amamanga pogwitsa ntchito miyala. Ndiye tsopano ophunzira olumonetsa mamangidwa a nyumba imene. Ndiye Yesu akunena kuti ophunziranga maona zonsezi kodi zidzagwa izi. Pano sipadzakhala mwala pa mwala uzake. Kukadakhala ngati kuno kuti nyumba za maziko timagwitsa ntchito njera, ndiye kuti akadati pano njera sidzakhala pa njera zake, zonse zidzatanizi zidzagwa. Tikumbukire kuti Yesu walonera kuti Yerusalemu adzasanduka bwinja, komanso apa unena kuti kachisi adzagwa. Ndiye Yesu atalankhula mamene wakuti anachokapo anakakhala pansi pa phiri la Zitona, ndi ophunzira monga mwa nthawi zonse adamulondola. Ndiye adakhala nawo mafunso awiri. Funso loyamba limachokera pa zimene Yesu walankhula. Koma funso lachiwiri ophunzira adafuna otadziwa peza kutsogolo makamaka pakubwera kwake kwa Yesu. Ndi ophunzira adafunsa kuti funso loyamba, mutifotokozere kodi zija zimanenasi zidzachitika liti. Funso limene ndinali funso loyamba. Ndiye funso lachiwiri anafunsa kuti mutiuzenso
chizindikiro chakudza kwanu ndi cha mathedwe a nthawi yapasi pano. Choncho buku la Mateyu chapter 24 lilipo chifukwa pano Yesu afuna ayankhe mafunso awiri amene ophunzira odamufunsa. Koma mafunso ophunzira kuti obwere chifukwa zimene Yesu adalankhula ndithudi, ndipo mafunso awiri amenewa ndi amene atibweretsera Mateyu chapter 24. Apo mwatithandiza kwambiri chifukwa nthawi zina tikamachiona chapter chimwina anthu sitimaona mafunso amenewo, sitimaona kuti kodi chinachitika ndi chani, ndipo tisitidziwa kuti chinachitika ndi chani kapena anthu anafunsa ndipo Yesu amafuna kuyankha chani. Mapiro ake timangoganiza kuti apa pande kuti izi ndi zili motere kapena zili motere. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatha kutionetsa kuti kodi mu chapter mmenemu chinachititsa ndi chani ndipo ophunzira ake amafunsa chani. Taona mafunso awiri koma nomwina munthu amatofunsa kuti tsopano amayankhidwa morani mafunso amenewo kapena Yesu anawayankha morani. Kuti funso liyankhulake nalo ndi chani nanga funso lina liyankhulake nalo ndi chani. Zikomo kwambiri. Yesu anayankha mafunso awiriwa koma mwadongosolo. Zonguti ayankha kola chiwiri ekalo yamba koma Yesu anali ndi ntchito yoyamba makamaka kulongosola za funso namba 1, makamaka zolosera za kuonongedwa kwa mzinda wa Yerusalemu adzakhala bwinja liti. Tikaona pa verse yake ya 4 Yesu akuyamba ndi mawu aonena kuti pamene pakulu akufuna kuyamba kuyankha zomwe zenera kuchitika pa nthawi imene Yerusalemu ayembekezera kutayika kuonongeka. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani asasocheretse inu munthu. Pamene pamadziwa kuti ngati anthu samvetsa ndiye kuti anthu asochera ndithu. Anthu sakudziwa kuti Yesu poyamba akulankhula zokhudza kuonongeka kwa mzinda wa Yerusalemu. Ndiye ngati apa anthu sadziwa ndiye kuti anthu akhoza kusokera. Ndiye Yesu amachenjeza kuti yang'anirani, khalani maso. Pa verse 5 akuti pakuti ambiri adzafika m'dzina langa nadzanena ine ndine Khristu nadzasocheretsa anthu ambiri. Walonjeza Yesu kuti pamene akuti tikhale maso alipo anthu ena akhoza kubwera nkumanena kuti kapena kuti adzabwera amati ine ndiye Khristu uja. Ndiye kuti anthu poganizira ndiye kuti nimwe. Ndiye Yesu ali kuti tasamalani ndi chiti ndi zimenezo. Izi ziyenera kuchitika ndithu. Tikafika pa verse 6 akuti koma inu mudzayamba kumva za nkhondo ndi mbiri za nkhondo, onani musadere nkhawa pakuti kuyenera kuti zizioneke koma chitsiriziro sichinafike. Ndiye kuti apa Yesu akuwafotokozera ophunzira wake makamaka zimene zichitike, zimene zioneke, makamaka pamene tuyembekezera kuti mzinda umene utani upasuka ndithu, ukhale bwinja ndithu, kuti kachisi uja atani akugwa. Popitira Yesu akutsimikiza ndithu akuti pakuti mtundu umodzi wa anthu udzawukirana ndi mtundu wina, ndi ufumu wina, ndipo kudzakhala njala zivomezi m'malo akuti. Pa verse 8 koma ndizo zonsezi zowawa zoyamba. Ponena kuti zimenezi ndi zowawa zoyamba akutsimikizira kuti ophunzira asaganize kuti zimenezi zikubwera pa nthawi yachimaliziro cha nthawi pansi pano. Koma izi aufuna kukamba za aulankhula za kusandutsa bwinja kwa mzinda wa Yerusalemu. Funso namba 1 Yesu ali kupitilira kuwafotokozera zomwe zichitike pamene tuyembekezera za kuonongedwa kwa mzinda umenewu. Ndipo aneneri onama ambiri adzauka nadzasocheretsa anthu ambiri. Ndipo chifukwa cha kuchuluka kwa kusaweruzika chikondano cha anthu aunyinji chidzazira. Yesu akuyankha zimene zichitike ndithu pamene kachisi kapena Yerusalemu ayembekezera kuti atani akugwa. Tifike pa verse yake ya 15. Pa verse 15 Yesu akuti chifukwa chache mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. Pomwepo iwo ali mu Yudeya athawire kumapiri, iye amene ali pamwamba pa tsindwi asatsike kunyamula za mnyumba mwake, ndiye wa munda asabwere kutenga chofunda chake. Ndikukhulupirira kuti apaso ndi pamene titsegule mutu kwambiri potengera zimene Yesu akulankhula kuti anthu amvetse ndithu kuti Yesu akulankhula za kulosera kwa mzinda wa Yerusalemu. Chifukwa Yesu akunena kuti
mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chidanenedwa ndi mneneri Danieli chitayima pa malo oyera, amene awerenga kalata azindikire. Ngati zimene zizudzachitika uli ku Yudeya uthawire ku mapiri. Tsono pamene pamaonena kuti ngati uli ku Yudeya uthawire ku mapiri, ndiye kuti zotanthauza kuti mapiri ali mdziko lapansi pomwe lino. Ndiye maonena kuti ngati uli ku Yudeya uthawire ku mapiri, zikutanthauzadi kuti zisakwamba zachimaliziro cha nthawi ya dziko. Chifukwa zili ngati kuti Yesu akadakhala anali kuno ku Malawi, akadanena kuti ngati zimene zizudzachitika uli ku Kasiya uthawire ku Kasungu. Kasiya ili mulilongwe, ndiye zidzachitika uthawire ku Kasungu. Ndiye pamene anthu akadatsekupa sakwamba zachimaliziro cha nthawi yapansi pano. Chifukwa chimaliziro cha nthawi yapansi pano sungapulumuke chifukwa choka ku Lilongwe upita ku Kasungu. Misaka Kasungu ni dziko lapansi lomwe. Komanso aunena kuti ngati uli pa denga la nyumba usatsike upita ukatenga za mnyumba ujedwa ungotsika kwambura kuthawa. Komanso aunena kuti ngati zakupeza uli kumunda ndiye kuti usabwere ku nyumba udzatenga zinthu zina kapena chofunda kapena chani, angonyamukira komwe kumambura kuthawa. Ndiye kuti izi zili kuonetsadi kuti Yesu sali kukamba zachimaliziro cha nthawi yapansi pano, koma ndi zimene zikulosera kuzakutayika kwa mzinda wachani wa Yerusalemu. Komanso chinanso pamene mufuna kupitiriza pamene makamba pa verse 16 kuti amene ali mu Yudeya athawire ku mapiri. Chinanso chimene chadzabwera m'maganizo omwe nchonera kuti munthu Yesu sangamabwere iwe nkumakhala ndi nzeru zothawa. Pamene tonsefe timafuna kuti Yesu adzatitenge ndithu naye kumoyo satha. Komanso ngati muone kuti ndani amene angathawe Yesu kupita ku mapiri kuti Yesu sakafika. Ndere zikuonongeka uku ndithu zizindikiro izi. Yesu akuyankha funso la namba 1 lonera kuti Yerusalemu adzakhala bwinja liti, adzaonongeka liti, kachisazanongeka liti. Ndeso akauza kuti mukadzaona zizindikiro kweni othawira nduku. Chabwino. Ndithudi. Yesu ali ndi ntchito yopitiriza zonsezi kuti nthu ophunzira awafotokozere zimenezi. Mama kama oba kuti munthu angasochera. Pa verse la 19 akuti tsoka linalo iwo kukhala ndi pakati ndi akuyamwitsana m'masiku awo. Akulero akuti ndipo pemphererani kuti kuthawa kwanu kusakhale nyengo yachisanu kapena pa Sabata. Maonena kuti tsoka lili ndi amene adzakhala ali ndi pakati komanso amene akuyamwitsa. Chifukwa nkovuta kuti adzapulumuke pothawa pa nkhondo imeneyi. Ndiye kuti apa pakuonetsadi kuti sakuyamba za tsiku lotsiriza dziko lapansi ayi. Chifukwa munthu sanganena kuti ine ndidzapulumuka chifukwa sindili mpaka. Chipulumutso cha dziko lapansi sizikudzana kuti ungapulumuke chifukwa iwe suyamwitsa kapena suli ndi mimba. Chimalizo cha nthawi yapansi sichikudzana ndi zimenezi. Koma pothawa nkhondo imeneyi imene idzaononga Yerusalemu. Ndiye kuti munthu amene ali ndi pakati pokhala thupi lake lofoka kudzamuvuta kuti athawire ku mapiri kuja. Ndiye kuti mpovuta. Ndiye chifukwa mato wayamwitsa komanso amene ali ndi pakati chikhoza kukhala chinthu chowavuta kuti apulumuke ku nkhondo imeneyi. Choncho izi sizili kukamba za chimaliziro cha nthawi yapansi pano koma kuonongeka kwa Yerusalemu. Yesu anena kuti chinthu china chofunika muchite ni mupempherere kuti zimenezi zisadzachitike nyengo yachisanu kapena kuti nyengo yozizira kapenanso pasadzakhale pa Sabata. Tuidziwa nyengo yachisanu ikagwa anthu amene amachidziwa mmene chisanu chimagwera. Ngakhale chimagwa m'malo osiyanasiyana koma namba 1 chimakondogwa ku mapiri. Ku mapiri ndiye kumagwa chisanu kwambiri. Ndazina malo amene kuli mapiri olopiri suluona. Wakhala umaoneka white apa pavura. Ndiye kuti pamene pangati ngadzakhale nyengo yachisanu pamene mzinda wa Yerusalemu ufuna onongeka. Ndiye kuti anthu molomo thawa nkhondo upulumuka chikhoza kuwaphanzana chisanu. Mama kana uzoti pothawa musakatengeso katundu. Ndiye kuti kuthawira kwa chisanu. Nthawi zina tili makondo pambewa. Ndimatika tentha mavesi ndiye feri matenga ndodo kukhalira mbali nayo. Ndiye mbewa chimatika thawa moto ukupita uko ikapeza ndodo. Kuti so ndodo uko imabwera ku moto. Ndiye so izipaka yopa makhanga ali mpungwe. Kuti defect ya moto kapena ndodo. Ndiye sabulonga linyango izakhale yachisanu. Amaona kuti otathawa nkhondo ya Yerusalemu ukuchika wapansi sana. Ndamati pemphererani kuti nkhondo imene ibobwera ndi bwino kuti sadzabwere nyengo yachisanu. Komanso apitiriza kuti pasadzakhale pa Sabata. Paja pa Sabata anzathu awa adapatsidwa lamulo loti musamagwire ntchito pakakhale pa Sabata. Ndiye potantha asende mtunda wautali. Chifukwa akaenda mtunda wautali akhangati wagwira chani? Wagwira ntchito. Nchifukwa pa Nehemiya chapter 7 verse 19 amanena kuti
litandikira sabata ndidanena kuti mutseke pa gate asapezeke olowa ndi otulukayi pokha sabata ithe. Ndiye kuti anali ndi lamulo limene yoti pakakhala pa sabata mageti osozungulira Yerusalemu amatsekedwa. Ndiye kuti makiyi amasungidwa ndi adindo. Ndiye nkhondo idzabwere pa sabata amanena kuti sadzathawa. Ndiye chifukwa amati mupemphererani kuti nthawi imeneyi pasadzakhale pa sabata kapena sadzakhale nyengo yachisanu. Apo I think mwatithandiziraso bwino kwambiri chifukwa apa zikutitsimikizirani kuti zizindikiro zonsezi zimene anthu amu Yerusalemu amene kuti atizirani azione faka ziona zakazokudza iwo sizokudza ife komanso ife ngati masiku ano sitisunga sabata ndi kuti sizikudzazo komanso Yudeya lingakafika kuti pamene mufuna kuthandiza funso limenelo limaona kuti njira yofuniriranso mutaonako pa vesi yake 34 pa vesi ya 34 pamene Yesu amayankhabe funso limenelo pa 34 akuti indetu ndinena kwa inu m'badwo sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zitadzachitidwa. Iso ndimona ndi vesi yabwino kwambiri muyakhazo nzofunika kutsimikizira ndithu nzoona. Yesu amatanthauza kuti zimenezi akamati m'badwo amanena nthawi iti anthu anthawi imeneyo kuti anthu anthawi imeneyo ndiye kuti satha onse asanaone ziti zimenezo ena amwalira koma satha onse ena mpaka ataona Yerusalemu atawonongeka. Ndithu ndi zimene Yesu amayankha funso limeneli loyamba. Komanso apapa mukati muone chapter 24 verse 34 Yesu akunena ndithu kuti indetu ndinena kwa inu m'badwo sudzatha kuchoka. Ndeti Yesu akuyankhula ndi anthu amene akumfunsa kuti m'badwo wanu sudzatha. Ndeti munthu atanena kuti zizindikiro zizokhudza ife ndeti akhulupirire kuti anthu amene Yesu ankayankhula nawo ali moyo m'badwo umene ukadalipo lero. Koma ngati anthu palibe ndi kuti zinapita ndithu. Pamene tuyankha zimenezo pamene tukamba za m'badwo umene unapita ndithu mwinanso nthawi zina anthu amadzakhala ndi funso kuti kodi Yerusalemu amene nanga adzakhala bwinja litiro ngakhale tamboliyankha papa komano patsimikizike zikomo kwambiri. Pofuna kudziwa kuti zimenezi amanenazi zidachitika kapena sizinachitika pamene papatsimikizike kuti zidachitika. Ndibwerere pa verse 15 pamene pajapo amati pamanena kuti chifukwa chache mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima pa malo oyera amene awerenga mkalata azindikire. Mawu akuti malo oyera amanena kachisi amene adamangidwa mu mzinda wa Yerusalemu. Mawu anena kuti chonyansa kachisi amene adayenera kuti azikapondamo adala Yuda okha chifukwa iwo ndi amene adalandira mdulidwe uja wapansi pa chilamulo cha Mose ndito anali woyeretsedwa. Ndiye kuti kachisi amene chisemafunika kuti papite anthu a mitundu ina. Ndiye zidachitika tikapita mu mbiri imanena kuti mu 70 AD ndi pamene mtsogoleri wa Chiroma adatsogola asilikali wake ndamadakagwetsa linga la Yerusalemu ndi kulowa mu Yerusalemu ndi kukagwetsa kachisi uja. Moti kachisi uja lero kulibe kuchokera mu 70 AD kufika na lero kachisi adagwa. Moti zoti Yerusalemu adzasanduka bwinja kapena kachisi adzagwa zimene zidachitika. Yesu anatsimikiza kuti m'badwo sudzatha mpaka notaona zonsezi zitaoneka zimene. Ndeti munthu ngatanga nene nditu kuti sizinachitika ndeti anene kuti zimene Yesu ankanena apanganama kapena anthu anakali moyo. Komanso alendo ochokera mayiko akunja tikamafunsa kuti udumeleko kuli motani kuchokera mu 78 akuti kachisi amene ankanena Yesu uja amene Ayuda adamanga adagwa ndithu kulibe. Zimene zidakwaniritsidwa ndithu. Tithokoze kwambiri mwatiyankha funso loyamba limene Yesu anafunsidwa zachitika liti pa verse yake ya 2 komanso verse yake ya 3. Panafunsidwa funso lachiwiri chabwino mama kanafunsanso zakukhudza kwa kubweranso kwa iye kapena kutha kwa dziko. Kodi zimene zanangozisiya sanayankhe mwina? Yesu adayankha. Yesu atathana ndi funso loyamba lachiwiri sanaliwale. Pa verse la 36 Yesu tsopano wabwera ku funso la number 2. Omvera ndakumbutse kuti funso lili chani lachiwiri.
mutiuze chizindikiro chakudza kwanu ndi cha mathedwe apansi pano. Ndiye Yesu afuna kuyankha za nkhani imeneyi. Pa vesi la 36 Yesu wayankha kuti koma za tsiku ilo ndi nthawi yake sadziwa munthu aliyense, angakhala angelo akumwamba kapena mwana koma Atate yekha. Ndiye kuti tsiku la kutha kwa dziko Yesu salidziwa. Lilibe chizindikiro. Yesu analibe zizindikiro za tsiku limenelo. Chifukwa chokuti Atate sadamuuze kuti tsiku lidzatha apa. Ndiye chifukwa chake Yesu anena kuti koma za tsiku lija munafunsa lachiwiri, zafunso je munafunsa lachiwiri, zokhudza tsiku lakutha kwa dziko, za tsiku ilo ndi nthawi yake sadziwa munthu. Zilibe zizindikiro. Koma zakuonongeka kwa kachisi Yerusalemu zizindikiro zilipo. Nkhondo izi zilipo ndithu zolosera kuonekedwa kwa mzinda umenewo. Koma tsiku ilo lilibe zizindikiro. Ndiye kuti ife lero tikamakhala tikungoyembekezera zakubweranso kwa Yesu. Ndiye kuti sitinganene kuti tikaona nkhondo, tikaona izi ndeti zizindikiro pogwirizana ntchito Mateyu chapter 4 ngati chapter 24. Ife tingoyembekezera monga mwa mawu amene Baibulo limatifunsa kuti otoyembekezera kubwera kwa Khristu amene lukhala otani. Mwachitsanzo pamene Yesu anapitiriza ataona kuti za tsiku limenelo palibe zizindikiro, anangopereka malangizo. Pa vesi yake ya 38 pakuti monga masiku aja chisanafike chigumula, anthu anali kudya ndi kumwa, anali kukwatira ndi kukwatiwa kufikira tsiku limene Nowa analowa mchingalawa. Ndipo iwo sanadziwa kanthu kufikira kumene chigumula chinadza nichipululutsa iwo onse. Ndiye kuti akulonjeza monga mmene achitika nthawi ya Nowa kuti nthawi imeneyi ayo anthu amangochita zawo, samadziwa kuti chigumula chibwera liti. Ndiye adadzanzirira chatani chafika opanda chizindikiro. Ndiye Yesu sanena kuti tsiku lilonse lidzakhalanso monga momwemo. Ndiye chifukwa Yesu popitiriza wanena kuti pa vesi yake ya 44 chifukwa chake khalani inunso okonzekeratu, chifukwa mu nthawi imene simuganizira pamene Mwana wa Munthu adzadza. Ndiye kuti tsiku ili lilibe ndithu chizindikiro. Chongofunika ife nkukhala tokonzekeratu kuti tsiku limene lizidzafika tilikalota okonzekeratu. Nchifukwa Paulo paona Tesalonika chapter 5 mu vesi yake ya 1 ndi 2 adati alesamudziwa za tsiku lakudza kwa Ambuye silidzachita kulemberani. Chifukwa olemba uja amafunika kalota adziwa za tsiku, koma Paulo sadziwa. Ndi anena kuti Tesalonika khali madziwa kuti tsiku limene lidzabwera ngati mmene mabwerera mbala. Kuti mbala ikatibwera ku nyumba kwathu sidziwa kuti ibwera kuti kwathu, koma nimangodziwa kuti mdziko lapansi mulakuba. Ndiye monga momwemonso timadziwa kuti Yesu adzabwera, koma tsiku ndi nthawi sitidziwa. Ndiye tinkokhala kuzikira. Ndiye adayankhira funso la namba 2. Zikuoneka ndithu kuti Yesu anatiyankha mwadongosolo. Ntchito imene tili nayo ndife kuona kuti funso lanayankha bwanji, funso lanayankha bwanji. Ndithudi. Ukapanda kuona mwadongosolo udzatenga lankho lapo pilitsapa. Kuli mayankho ndithu awiri koma upereka mola. Udzakhala mnaliki osalongosoka, osadziwa chimene uchita. Tiyamikire kwambiri chifukwa Mateyu chapter 24 ndi chapter chinanso chimene anthu sitimachimvetsa. Koma ndikupero kwa zathu omvera timvetsetsa chifukwa mwatifotokozera bwino. Ngati munthu aphonye mafunso amene Yesu anafunsidwa, ndiye kuti mayankhonso sangapeze bwino. Koma tikaona mafunso amene anafunsidwa Yesu ndi ophunzira zitithandiziranso ife kuti timvetse bwino buku la Mateyu 24. Tikuyamikeni m'bale wathu, mungobwerezanso dzina ndi kumene mwachokera kuti. Ine ndine Namani Kamalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sandulisa. Pa program imeneyi m'bale amene anayinso ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe, mmodzinso mwa mamembala mpingo wa Khristu kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Monga mmene ndafotokozera muja, program imeneyi amatipatsira Ndalongo School Biblical Studies komanso mpingo wa Khristu. Tinafotokozanso Ndalongo School Biblical Studies atsegula khomo kwa anthu amene angadzafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere, akhale munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso certificate yake ya form 4. Mwina mukhoza kukhala inu, mwina ndi mwana wanu, kana ndi member wa mpingo wa Khristu pano pamene machokera. Tipezeni pa nambala imene tipereke mapeto kuti nanunso mukhoza kukhala ndi mafunso ena kuti tikuthandizeni zokhudza skulu imeneyi komanso zokhudza program imeneyi. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa Mbuye wako
ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako, ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona